على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Эгерден де дей, النية نصف الدين деп айта китапларда. Адам нияты динни яртысы болуп токътай. О гьакъда Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ону маънасы, Аллагьны Къуран аятны маънасы, гертиден де дей, Аллагьу Таала айта: «Мен сизге буюрмагъанман, – дей, – сиз магъа къуллукъ этсин деп, биргине бир ихлас булан этсин деп тюгюл эсе, таза гьакъ юрек булан Аллагь учун этемен деп, шу этеген, бары да мен этеген амалларымда, айтагъан сёзлеримде бир Аллагь учун, таза гьакъ юрек булан Аллагь учун деген ниятда салып магъа къуллукъ этсин деп тюгюл эсе, дагъы къайсы да мен сизге буюрмагъанмандыр», – дей Аллагьу Таала айта Къуранда. Магъа ортакъчылыкъ да бермейли, намазыгъызны да этип, закатыгъызны да чыгъарып, гертиден де шодур дей лап да яхшы дин, айта Аллагьу Таала Къуранда. О башгъа Къуран аятда айта Аллагьу Таала, онда маънасы: Аллагьгъа етишмейдир дей сизин этигиз де ва сизин къаныгъыз да. Бу биз соягъан къурбанланы гьакъындан айта Аллагьу Таала. Ва гертиден де Аллагьгъа етишедир дей сизин такъвагъыз, богобоязненность. Гьакъ юрек булан Аллагь учун этеген таза ниятыгъыз сизин юрегигиздеги, шо етишедир дей гертиден де Аллагьгъа. Етише деген затны маънасы, Аллагь къарай деген затны маънасы, биринчи Аллагь къарай сизин юрегигиздеги ниятгъа. Аллагь къарамай сиз арив малны сойгъанмысыз, яман малны сойгъанмысыз деп къарамай биринчи. Биринчи къарай сизин юрегигиздеги ниятыгъызгъа. Умар асгьаб радияллагьу ангьу гелтире Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Гертиден де мен эшитдим дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып: إنما الأعمال بالنيات. Гертиден де сизин амалларыгъыз ниятыгъызгъа гёре бола дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وإنما لكل امرئ ما نوى. Гьар кимге болажакъ шо не затгъа къаст этген буса, шо болажакъ деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Эгерден де ким адам дей гьижра этсе Аллагь учун ва ону элчи Пайхаммары учун, мунда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оланы Маккадан Мадинагъа гёчеген гьижрасын айта. Шону ким этсе дей Аллагь учун ва шону элчиси учун, шону гьижрасы болажакъ Аллагь учун ва шону элчи Пайхаммары учун болажакъ деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته ما هاجر إليه дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эгерден де ким адам этсе гьижраны дюнья учун, дюнья мал къазанаман деп, яда къатынгиши учун этсе, шо къатынгишини къатын этип аламан деп, шону гьижрасы болажакъ, шо не учун этген буса, шо учун болажакъ деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо адамны гьижрасы. Бу Къуран аятдан биз англайбыз бизин амалыбыз ниятыбызгъа гёре болагъанны. Яхшы ният этсек, нече яхшы амал буса да, о яман ният булан этсек, яман, шо ондан биз пайда къазанмайбыз, бир зувап да алмайбыз. Яхшы амалны этсек, яман ниятыбыз болса, Аллагь учун деген ният болмаса юрегибизде, ондан, этген амалыбыздан да пайда болмайгъанны англата бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Мунда масъала гелтирсек, гьали садагъа этеген адамны масъаласын гелтирсек, арив англашылажакъ. Гертиден де бирев садагъа эте буса, гьали ягъадан къарасанг, машаллагь, бек яхшы иш, динде яхшы айтылгъан иш, яхшы гелтирилген иш. Ва амма тек юрегинде о адамны Аллагь учун деген ният ёкъ буса, нечакъы яхшы амал буса да, савлай дюньяны байлыгъын берип шо адамгъа да, шону барын шо уьлешсе де, садагъа этип уьлешип къойса да, бир пайда болмай къала, бир зувап да къазанмай о гиши шо этген садагъасындан. Юрегинде Аллагь учун деген, Аллагь учун, бир Аллагьны разилиги учун этемен деген ният болмаса. Ондан сонг да Айша радияллагьу ангьа гелтире Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сёзлерин. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, эшитдим дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, يقول, айтып: يغزو الجيش الكعبة. Гележек дей бир войска Каабаны бузмагъа деп. Каабаны бузмагъа войска гележек дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Бир шолар бир местностьгъа етишежек дей, Байда деген бир атындагъы местностьгъа етишежек, шо бир территориягъа. Шо заман дей, шоланы, шо адамланы يخسف بأولهم وآخرهم дей. Биринчисинден ахырынчысына ерли барын да оланы ер ютажакъ дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. О заман Айша радияллагьу ангьа ажайып болуп сорай Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, сорай. Оланы арасында чы савдюгерин юрютмеге, торговлясын юрютмеге гелегенлер болажакъ чы дей арасында. Яда олар просто Маккагъа гелеген, олар булан бирче Маккагъа гелеген, Каабаны бузабыз деп гелмеген, башгъа олай ниятсыз гелеген адамлар да болуп къалма болар чы арасында дей. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап бере: «يخسف بأولهم وآخرهم», – дей. Янгыдан айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: биринчисинден ахырынчысына ерли барын да оланы ер ютажакъ, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Ва къошма да къоша артында: оланы къыямат гюн тиргизежек, дей, بنياتهم, оланы ниятына гёре. Шо не ният булан шолар этген буса шону, шонда баргъан буса, шо ниятына гёре шоланы тиргизежек, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, къыямат гюн. Бу гьадисден биз гертиден де англайбыз, эки маънаны чыгъарта бизге уллу алимлер, китапларда эки маънасын англата. Биринчи маънасы муну: сен нечакъы яхшы амал этсенг де, яман амал этсенг де, сагъа шону савабы яда азабы болажакъ сени ниятынга гёре. Ва экинчи маънасы да муну, экинчи пайдасы да бу гьадисни, гертиден де шо адамлар, дей, сен кимден айлансанг, кимден бирче айлансанг, шолагъа болагъан зат сагъа да тиеген. Гьали бу гьадисге гёре, яман адамлар булан бирче, яман войска булан бирче къошулду булар. Яхшы ният булан барса да, шолагъа тюшген бала тюшдю шулагъа да тийди. Яман адамлар булан айлангъан саялы. Шо кюйде яхшы адамлар булан айланса, алимлер булан, Аллагьны валилери булан, шолай адамны, яхшы адамлар булан, Аллагь булан турагъан къачанда да шолай адамлар булан бирче айлансанг, олагъа тиеген баракат, Аллагьу Тааладан гелеген олагъа баракаты сагъа да тиймей къалмажакъ, иншааллагь. Неге тюгюл эсе, яхшы адам сени, алим адам, гертиден де намаз заманы болгъанда намаз этме барайыкъ деп чакъыражакъ, барып, межитге барып, жамаат этип къояйыкъ, заман, намаз заманы гелди. Башгъа къояйыкъ шу ишни, шу гюнагь иш, динде шугъар яхшы айтылмагъан иш. Шуну къойсакъ яхшы деп сени яман амалдан гери уражакъ. Амру бил маъруф ва нагью анил мункар деп, шолай сени яхшы амалгъа теберип, яман амалдан гери уруп туражакъ сени яхшы адамлар. Шолар булан бирче айланып турсанг сен. Шо гьакъда, шо маънаны да чыгъарта шу гьадисден бизге алимлер китапларда. Ондан сонг да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелтире Аллагьны сёзлерин, гьадисул къудсий деп айта бугъар. Гертиден де, Аллагьны сёзлери, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге гелтирди, Аллагьны сёзлерин айта. Мунда айта: «كتبها الله حسنة وسيئة», – дей. Гертиден де Аллагь язадыр дей сизин яхшы амалларыгъызны да ва яман амалларыгъызны да. Аллагь яза дегенни маънасы мунда Аллагь эки малайикни яратгъан, гьар адамны эки малайиги бола, бириси яхшы амалларын, бириси яман амалларын язагъан. ثم بين ذلك, сонг буса Аллагьу Таала ону баян этип англата бизге, нечик болагъанын, нечик язылагъанын англата. Яхшы амал этсенг, яхшы амал деп языламы, яман амал этсенг, яман амал деп языламы, яда нечик язылагъанын англата бизге гьали Аллагьу Таала. «إن هم حسنة», – дей. Эгер де сени ниятынг болса дей, яхшы амал этмеге, сен ойлашсанг, яхшы иш этер эдим деп, яхшы ниятынг болса, «فلم يعملها», сен этмей къоясан дей ону. Яхшы ниятынг бар эди сени яхшы иш этмеге, этмей къойдунг сен ону. «كتبها الله حسنة كاملة». Аллагь сагъа язадыр дей, гертиден де бир толу къайдада яхшы амал сен этгенде йимик яза Аллагьу Таала сагъа. «وإن هم حسنة», – дей. Ва эгер де сен яхшы амал этемен деп ният этсенг, «فعملها», ва этме де этсенг ону, яхшы ниятдан яхшы амал этсенг, «كتبها الله عشرا أو سبعمائة حسنة». Аллагьу Таала сагъа язадыр дей, 10-дан 700-ге ерли ва дагъы да артыкъ этип язадыр Аллагьу Таала сагъа яхшы амалланы дей. Бир Аллагь биле ону дагъы да нече кёп этегенни, ва амма тек яхшы ниятдан яхшы амал этсенг, 10-дан кем язмай Аллагьу Таала сагъа яхшы амалланы. Альгьамдулиллагь, къарагъыз, къардашлар, мунда да битмей Аллагьны рагьмусу, Аллагьны рагьмусуну алды-арты ёкъ. Ва дагъы да айта бизге, къоша бизге: «وإن هم سيئة», – дей. Ва эгер де сени ниятынг болса яман зат этмеге, яман ниятынг болса, яман иш этер эдим деп, «فلم يعملها», сен этмей къоясан ону. Яман ишни, яман ниятынг бар эсе, этмединг ону. «كتبها الله حسنة كاملة». Аллагьу Таала сагъа яза, сен бир яхшы амал этгенде йимик яза сагъа. Яман ниятынг бар эди, этмей къойдунг шону, Аллагь сагъа яхшы амал яза. Альгьамдулиллагь, рази Аллагьны рагьмусуна. «وإن هم سيئة فعملها». Эгер де сени болса ниятынг яман иш этер эдим деп, ва этме де этсенг сен шону, яман ният булан яман иш этсенг, «كتبها الله سيئة واحدة». Аллагьу Таала яза сагъа бир яман амал этгенде йимик сен. Мундан да биз англайбыз, къардашлар, Аллагьны рагьмусу алды-арты ёкъ. Шунчакъы да къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Таала бизге женнет къазанмакъны бизге енгил этген ва жагьаннемни шонча да бизге къыйын этген Аллагьу Таала. Неге тюгюл эсе, яман ният салсагъыз да, шо заманда да яман ният салып этмей къойсагъыз яман ишни, Аллагьу Таала сизге савап яза шо заманда, къардашлар, къарагъыз. Бир яман амалгъа, яман амалны, яман ният булан яман амал этсегиз, Аллагьу Таала сизге бир яман деп яза. О яхшы амалны яхшы ният булан этсегиз, Аллагьу Таала ондан 750 ва дагъы да артыкъ этип яза ону, къардашлар. Альгьамдулиллагь, къарагъыз Аллагьны рагьмусуна. Аллагьны рагьмусу шончакъы да уллу, альгьамдулиллагь. Шо учун, къардашлар, адам ниятына гёре бола бары да этген амаллары, бары да этеген сёзлери, айтагъан. Шо учун къачан да биз не иш этсек де, не сёз айтсакъ да, биз къачан да юрегибизде сакълама тарыкъбыз, Аллагьны разилиги учун этемен шону деп. Гертиден де ниятны тазаламакъ, ону да бизге алимлер китапларда англата. Ниятны къачан да Аллагь учун этемен деген шо ойну юрегине салып, шолай къачан да амаллар этмекни пайдасы, дагъы да бир пайдасы бар ону. Гертиден де къачан да сен юрегингде Аллагь учун деп ойлашып турсанг, яман иш этеген заман, гюнагь иш этеген заман, сен уьйренчик болуп къалгъанда, Аллагь учун этемен деп этмеге, этеген сёзюнгде, этеген амалынгда, сен яман иш эте турагъанда ойлашажакъсан: «Аллагь учун нечик этип боламан, шуну Аллагь учун яраймы этмеге?» Шо сени токътатажакъ, тутажакъ сени яман ишден. Шо ой сагъа гелмек, шо да уллу ниъмат Аллагьдан, шо да уллу Аллагьны рагьмусу. Шолай ойлашып оьзюн адам уьйретмек, о да уллу адамгъа пайда. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ва оьзю Аллагьу Таала Къуранда бизге англатып гетген нияты адамны, шо ниятына гёре болагъанны бары да бизин этеген ишлерибиз ва бары да бизин айтагъан сёзлерибиз. Аллагьу Таала насип этсин, гюч-къуват берсин барыбызгъа да, бизин юрегибизде ниятларыбызны биз тазалап, бир Аллагь учун деп этеген, ихлас булан, таза, гьакъ юрек булан Аллагьгъа къуллукъ этеген бусурман муъминлерден болмагъа бизге барыбызгъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.